Halleluiah. Khut na lam suak vet vo le. Halleluiah. Lamto vo, vik ziazia vo. Vik ziazia kisiansuahna khat nei pah ni le, Isaiah lian 25. Deih taktak, Isaiah lian 25. A neu 11. Tui pekpa in a khutte a vanvan bangin na khutte uh na vanvan uh ciangin na hoih lohna teng uh, na natna teng uh, na lungkhamna teng uh a beng tumtum na hi uh hi. Khut beng le awsakna tawh kisaksak ziazia vo guai. Halleluiah, halleluiah. A lungsit dang. Siapa nong Mangpau sang hi ven ba. Nong a pau thei lo sa maw. Zenzen lai ta. Khai le, lungdam hang ei, biakinn dim sitset in ah, tuni-in kong muh ciangin ah, lungdamna thu a lunggulh taktakte mah Pasian in a hong puak hi ci-in ah ngaihsun lian ka hih manin ah, gennop tampi takte lakah, gospel i cih lungdamna thu tua gen nuam ing. Amen. Hei! I gennop bel, mihing lampang panin zong tam a, sermon ding zong Pasian in hong pia a, kum tampi i nasepna sungah Topa aw i zak tam a. Ahi hang, nambat khat, Pasian i lungdamna. Amen. Timote masa lian 2 a neu 4 ah, mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman a theih ding Pasian deih hi ci mawk ahi ve. Amen. A taktak Jesu leitunga hong kum pen biakinn lam ding khawng hong kum hi khol lo. Songbok lei ding khawng a hong kum hi khol lo. Mi khat in ah gupna ngah ding. Tua pen Pasian tup le ngim hi mawk ahi ve. Tua Pasian tup le ngim mah gen le hang Topa lungdam ahi ve. Tua Topa lungdam le na leitung nate hong senpi lel ding ahi ve. Halleluiah. Tua gupkhiatna sungah bangteng om, damna zong om, hauhna zong om, pilna zong om, a vekah a kim hi lel ahi ve. Hei! Hei! Halleluiah! Khut beng awng siasia vo guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Dena na khat pen hong kap sin vale naute. Lai Siangtho sim cihtak sim dih ni, tampipi maw. Hei, hih a san pen na bawl theih uh leh na to kawksak sin vale. Computer masate na na khial kha maw. Hih pen a dawn lam dih zaw vaw. Kibung bia leh vengvang ve. Piancil a lian 6 a neu 5 pan 6 hong sim ning ei. Leitungah mihing a gitlohna a liatluatna le mihing ngaihsut, mihing lungsim ngaihsutna peuhmah a sia ahih ngitngetna thu Topa in mu hi. Leitungah mihing a bawl pen Topa khial kisa a, tua thu in a lungsim, ama lungsim dahsak hi. A dangte ah Pasian lungtang nasak hi, dahsak hi. Bang hang Pasian lungtang nai ta? Leitungah mihing gilo lo mahmah. Piancil a lian 1 ah lei le van pianna teng om. Piancil a lian 2 ah leivui pan le nakguh pan mi bawl om. Piancil a lian 4 ah Kain le Abel biakpiaknate hong om mate. Piancil a lian 5 pan bangteng a lian 6 ah leitungah mihing hong gilo lo mahmah ta, mihing tam ta. Tua a ngaihsutna uh zong pen hoih zel, hoih lo zel ci le vinah a ngaihsutna uh sia ngitnget ahih manin tua mihingte gitloh ngaihsutna mawhna hangin Pasian lungtang dahsak hi. Pasian lungtang na hi. Ka gen nop pen bang ai ta, mawhna nei pen mihing hi hang, mawh hong ci pen Pasian hi. Tua ahih manin ei pen mawh neite hi a, mawh hong ci Pasian ahih manin na mawhna pen nang tung bang loin mawh hong cipa lungtang pan, mawh na cipa lungtangah bang ahih manin na mawhna zong a mai ding pen nang tung pan a mai ding thupi loin ah mawh hong cipa lungtang pan a mai ding thupi hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Pasian lungtangah mawhna a omna Jeremiah a lian 4 a neu 19. Hih hong zui se vo le. Aw, aw, ka lungtang, ka lungtang, na ka sa mahmah hi. Ka lungtang kisai vanvan a, ka om hithiat thei kei hi. Bang hang hiam cihleh pengkul munna aw, gal kisimna aw ka za hi. Jeremiah kamsangpa lungtang na hi lo a, Pasian lungtang nat kamsangpa in hong pulak hi. Ka lungtang na ka sa mahmah hi. Gal kisimna a cih takteh mihingte mawhna khialhnate a genna hi-in ah, Pasian lungtang na hi cih pen nambat khat. Tua ahih manin tuni i thu kong hon nadingin ah, tentan pian pongsan le salmon kikal taka hong gen ding ka hi ve. A thu in bel tentan a ka gen hi zaw in maw. A yang no nasep na gam na hih ciang ua, zingte lo hong kuansan mang khin ding na hih ciang ua. Pelpal keu. Via vua keu ci bang ua. Tua ahih ciangah, tun kong zawh lai, kong zawh lai cih mah bangah, Jonah mah bangah tai kawma gen kul lai ve hi khawng pen. Amen. Ko lam khawng bang bel sa i nekna haksa mahmah ahih ciangah bawngtal khat go in tentan sam leng hong tai pah lilil lel uh ve. Hih lai-ah sa tawh i hong vak hang ut dek suai lo ding a khamsa om nai ciang uh a. Tua ahih ciangah kong zawh lai-ah gen ding hi ta. Khai le mihing in mawhna bawl thei ciamteh khat maw. A yang a mawhna kem thei lo. Mihing in mawhna kem thei leng lem ahi ve. Bang hang lem, i deih lohte pai thei. Ahi na le, mawhna nang na mawhna bawl pen nang kem pah lingleng ziau le cin na deih lohte pai thei. Kikhawm nuam ngei biakinn kong a na ngak uh, mi le ka nuam kei bang. Tua ahih ciangah mawhna en kem thei lo, mawhna kem pen kua? Pasian. Tua ciang tel hang mah tawh guai. Mihing ngaihsutna, gitloh gamtatnate hangin koi lai na? Pasian lungtang na. Na tanu na tapa tungah na hehna pen, na tanu na tapa mawhna pen na lungtangah om a, na tanu na tapa mawhna pen ama tung pan a mai sang nang na paihkhiat teh a mai hi pan ahi ve. Tua thu i theih ding kisam hi. Khat. Nihna, a dang i pai ma-in Jesu sisan hong sawp hi cih pen Sunday school pana i kipattah to hi a, zong man hi. Ahi na le, hong sawp maw, hong sawp lo? Sawp. I siangna tua khat om ahi ve. Hong sawp maw, hong sawp lo? I siangna. Um sesat khol khang. I nak lam mahmah ni khawng inn tun teh boxing pai thei ahi ve. I lam laitak nangawn zong i lungsim hoih lo zen hi vo guai. Man i kizaih teh i lungsim suak le i kizaih dia. Tua hi ziau. Na siu na, kihoihsak kheukhau se lo ding. Tu kheukhau, hong kheukhau a si na. Tua hi ciangah Jesu sisan hong sawp hi, 150 in man hi, zen ahi ve. Aya, i siang hiam, tua hi ve kong dotnop. Tua ahih manin hazatna, huaihamna, kiphatsakna, kipilsakna cihte pen mihing sungah pen hiah a om ahi ve. Tentanna ka hi lo. I telna le guai. Hong zui mai vawle. I sin ciangah i siam. Sin lohsa i siam. I sin ciangah tenngia, Kawlcin tenngia, sin ciangah theih pen, Mangpau, computer, music, keyboard, i sin ciangah kisiam bek ahi ve. Sin loh kingah lo. Hih keyboard khawng singtawng pawt a sat thei hi lo ahi ve. Khuang bel lem lele, khut na neih nak le piang lel in ah. Tua zong a sat khat om vial e. A sat siam lote let he lam ahi ve. Sat kei leng lem zaw ahi ve. I sin ciangah i siamte tuate. Sin lohsa i siam bang ahi ta. Hazatna, huaihamna. A puan bel hoih mah e, amah kilawm kei, cih khawng ahi. Ko lam khawng zong ko, a USA lamte mah hong vikvik se kai ve ua. Pa Paute tapa zani USA tung ta ei ka cih uh ciangah nuam ung ei a ci sanga USA zong nidang zah hi khol kei, ei kiang zong nuam mahmah sisa. Tua virus khat om pong ai ve. I telna. Pa Thangten zani mawtaw khat la ei, lei ei a ci takte a bat lak uh hi e ci pong hi ve. Nang piaksak ding hi khol lo le lai ve. Tua hi ciangah i sungah tua hazatna gah het lo napi a ci om maw om lo? Tentatna kaina. Tua hi ciangah hong zui mawhna. A tam bawl, a thawm bawl, a bawl lo, ki-om a, kinei hi. A tam bawl om, a tawm bawl om, a bawl lo ten zong bangci nei. A mawh laitaka kiman numeinu tua tungah tangah hong kitel mahmah ve. Topa Jesu in bangci mawhna ka bawl ngai uh tua sit ni kam dektak ai ve. Mawhna ka bawl ngei kei hi a citen deng un. Ci lian le nak den pha mahmah ding uh. A bawl ngei lo. Kal khat ah nih vei na tang sawm a khat a mana pete. Lunglo miksi kau phe a that lo. Nang zu nang za nang khai ni gen kei lo. An nangawn a tangte. Uai ve. Mawhna ka bawl ngei kei hi a citen deng un ci le tua deng pah lian ding uh. A yang Topa sun bawl ci lo. Ka nei kei hi a citen deng un. Ci ai cianga aw i bawl lo hang kinei ei cih thei uh ai ve. Tua ahih manin mawhna a tam bawl ki-om a, a tawm bawl, a tam bawlte bel mawhna tawta. A tawm bawlte mawhna pil. Mawhna nangawn a khet mi om ai ve. Tua hi cianga a bawl lo i cihte pen a bawl lo zong om, a bawl zo lo zong om. Lihphiatte khawng a bawl zo lo. A hoih hi lo, a tat nai lo. Dam le hong vik lel ding ai ve. Hei! Tua ai ve. Tua khawng i tel mahmah ding kisam ai ve. Tua ahih manin mihing Pasian mai-ah kicing maw kicing lo? Tua ahih manin ah mi that ken pen a muhdah le that khin hong ci ai ve. Mi muhdah theihna khaici pen om maw om lo? Muhdah denden kei bek cin muhdah theihna pen a ci kinei ai ve. Numei pasal mawhna bawl ken tua ciang haksa lo ai ve. Zong i mel hoih khol lo ai cianga vaisah kei a ve ei pawl. Numei pasal mawhna bawl ken cih pen a thukham zui zo na hiam? A senpi lo hiam? Hoi! Mawk peuhmah. Sia Pum nang in Joseph a pi in mawhpih dingin ah a puan ah man a, Joseph pen kitom zo hi, ei pawl pen kitom zo lo hi loin kitom lo ding hi hang ci a. Hong kiman gel lo a man phei nuam pawl hi cia maw? Ka kho kei ua a migi lua, a thuman lua, Sia Khup Tawng leuleu haupite. Tuan bel Joseph pen a puan tungsilh suah in tai hi, ei hi leng suah in phah ding hi hang ci a. Na nui huanga pha pha mahmah ding a teek tata ho gen hak zaw lai ding. Lawi teek in zong lo no duh ci ve. Mawhna i gente pen a guhdawk dong gen ku lai ve. Na ciuna a nei lo dan kha ngah ong khel kal sa. Ei khol hi bek a om khol ken ei khol talam khong bangah mi dailen buk gei khong ngawk le hang phe kici vialin i gil sungah thana kha tom ai ve. Tua hinah Sawltak Paul inah mi hoih a om kei hi ci lo inah khat nangawn a om kei hi ci ai ve. Tua hi ciangah tunin mawhna pen khatna mihing in bawl thei hi. Nihna a mawhna kem thei lo hi. Mawh hong ci kua? Pasian hi. Tua hi manin mihingte gitloh gamtat khelhnate hangin Pasian lungtang dahsak hi. Pasian lungtangah na mawhna bang hi. Mawh hong ci pen kua? Pasian hi. Mawh neite tung pan a mai ding thupi zaw maw? Mawh hong cipa lungtang pan. Tua thupi ai ve. Ei lam pana vuna sa vive ihteh a golteng a lengtoite ei lam dan khangnoten bel tamtel khol ken ci. I vengte ak guksak leng ei tungah a ak hong bang. Ak neite nuam ding maw heh ding? Ak guk muh koi a bang? a neite lungtang a bang, a koi ah ei tungah hong bang. Na mawhna a mai ding pen nang tung pan a mai ding thupi maw? Ak neite lungtang pan. Ak neipa a heh nawn lohte na mawhna a mai hi pan. Nang na huansak panin ah Jesu min tawh ka kimaisak ta hi na ciangah lawmte in dawm lo dih ve. Tua ahih manin sisan in zong na a septeh mihing lam sem loin mawh hong cipa lamah sem ngiat ahi ve. Tua ciah Jesu san in hong sawp hi i cih ciangah ei hong sil danah i tuatteh i sian veva luatna om lo maw kai ve. Siang maw siang lo? Nak sian loh lua. Hazatna nei maw nei lo? Huaihamna nei maw nei lo? Kiphasak maw kiphasak lo? Muhdahna nei maw nei lo? Nei denden kei bek cin a ci om mai ve. A gah hun om, a gah loh hun om, deih hun hun a zat ziahziah ai ve. A kisap hun hun a. Hong gah lim ci lo lo bel baih lo zel ai ve. Tua ahih manin ah tua teng a maina thu a gen nuam hi zen hi ve. Pasian lungtang ci le zui vo, dahsak, hehsak. Pasian lungtang dahsak hi cih tua a maina thu sim ding. Hebru a lian 9 ci le a neu 12. Siangtho pen munah zui vo, a tawntungah a kimang dingin khatvei bek Khrist a va lut ciangin biakpiak nadingin keel sisan le bawngno sisante va keng loin ama si va keng a, eite adingin tawntung hotkhiatna a hong ngahsak hi. A sisan koi ah keng? Nang kiang hong keng lo, mawh hong cipa kiangah keng ahi ve. Hei! Hei! Tua ciangah mawh maizia ci sin vale. Sisan nasep. Hei, tua ciangah hih Lai Siangtho pen khenpi nih a kikhen maw? Singlamteh ma le singlamteh khit pen thuciam lui le thuciam thak lompi nih a pai pah ahi ve. Photphot in maw? Hih lai-ah singlamteh ma limlim, Eden pan singlamteh kikal limlim, Jesu ma limlim, mawhna khatna maisak cih bang om ngei lo, nihna kisikkikna kizang thei lo. Hong zui, mit tang khat, tang khat, ha tang khat, tang khat, a law tua ahi ve, singlamteh mah maw? I telna le, mit tang khat, tang khat, ha tang khat, tang khat, a khiatna bang, kithuk ciat, ciat cihna ahi ve. Gentehna zong kei ahi pah. Na mit hih lam hong kituptapsak khak leh, nang zong va pai ding, tumtam kik ding, mit veve hang, hih lam a kitap leh, hih lam kingah lo, hih a tam lam mah. Na ha tang khat hong kitupkhiatsak leh, nang zong, nang a ke pen mah, a dangte khoih kha lo ding. Tumkhia ding, na tum ngak ke pala ding, dawk ding. A khiatna bang ai ta, kithuk ciatciat. Na zi hong kithahsak leh nang zong ama zi. Na bawng hong kithahsak leh nang zong ama bawng. Na inn hong kihahsak leh nang zong tawhphei pah liatliat ding, hal pah liatliat ding. Kithuk ciatciat, tua pen singlamteh ma i a law ai ve. Tua pen Mate lian 5 mualtung thuhilhna Topa Jesu in hong khangsak ai ve. Maw, na galte uh ci le, na thuk kik un cih pen na zaksa uh hi. Ken kong cih in ah, na galte uh a gil a kial leh an pia un. Tua lai-ah laih lian Topa Jesu in ah a ngawng tan phei ding ci lo. A gil a kial leh bang ci ding? Kongkhak dingin en ne ding ci lo, pia ding. I galte an i pia na guai. Si mengmeng le i ut laitak a. I nui hang hi pian le lai. I galte ci kei ve ko lam bang. Ne mengmeng o, na ni hong pai ding ahi. Na papa hong pai man ne suk mengmeng. Ko lam bangah, i a gawh gen seh ken aw, a kici ve. Tua galte hi lopi. I galte a deng bang ci ding thu. I ngetna guai um lo khol keng. Covid sung ka lamet ngel hi ven. Sawt dam bilbel e. Hei! I nu hiang tua hi pian maw kai ve. Na siu na. I pak langkhat hong kibet le bang ci ding? Suang tawm dingin deng ding ci lo ve. A langkhat dawh ding. I dawhna nak up kei lo. Comment no khat zong leng Topa sasat kei ve cin. Na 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 ci to ve cin. Tuate i zui zo latlatna guai genna vet om lo. Tua hi cianga singlamteh ma limlim mawhna maisak cih bang om lo hi cianga mawhna mai nading khat om ina, tua mawhna mai nading pen siampipa ina, siampipa ina tuu khat gol. Tom gen leng. Tua tuu pen a mit tawh lo ding, a bil khawng a ka cih khawng hi lo ding, a khe a kawi cih khawng hi lo ding. A siangtho sitset, a Lai Siangtho bang ci, a sit bang lo ci ai ve. A khiatna bang, Korin nihna lian 5 a neu 20 ah, mawhna a nei lo ci va le. Jesu, Topa Jesu pen numei suan kici. Ei pilpel teng pen pasal suan kici. Ei pen kiten cianga a piangte ih cianga pasal suan kici. I telna le. Topa Jesu pen kiten lupkhopna tawh a piang hi lo inah, Johan a lian 1, Luka a lian 1 neu 31, nang gai in tapa na nei ding hi, thu tawh Mary gil sungah a piang Topa Jesu pen numei suan kici a cianga, amah pen mawhna themcik khat zong a nei lo, a siangtho sitset Pasian Tapa Jesu hi. Amen. Eite bel pasal suan ih cianga a tam bawl om, a tawm bawl om, a bawl lo om, a bawl zo lo om, a bawl nai lo zong om. Aina le a dimpi a om. Tua hinah tua siampipa in hih tuu go, hih tuu pen tom gen ni ei, Jesu etsakna. Hih siampipa zong Jesu etsakna. Tua ciang tel mata guai. Tua siampipa inah siangtho pen munah, i Lai Siangtho simna ci ven maw? Tua siangtho pen mun a cih pen Jerusalem biakinnpi sunga siangtho pen mun a gen ahi ve. Deipi thum pha tua Jerusalem biakinnpi pen. Hiah mipi, hih lai-ah siangtho pen mun lut dingte kisiansuahna siangtho mun. Hih tengah kidalna puan kikek nai loin kikhung lai-in tua nungteng pen siangtho pen mun kici-in tom gen leng Pasian i omna a leihsa hi lian. Israel mite in pen Pasian pen koi a koih hiam cih leh Jerusalem bek a Pasian koih. Tua hanga Babylon ah saltan uh cianga Babylon khuato gun a it uh suka it khuapi Zion i ngaihsut ciangin Jerusalem lam nga thu ngen uh ahi ve. Tua pen koi ang kilang hiam cih leh galkap bupan Naaman a phakna pan dam hi ven maw? Elisa kiang bang lapgip ding bang ngen hiam cih leh Israel leitang sakol van dim khat hong puasak in ci lai dang ahi ve. Tua leitang bang ding hi a, Syria gam ah zong leitang om lo maw? Om mah. Israel leitang hong puasak in. Syria gam ka tun ciangin na Pasian ka bia nuam hi. A gen, a deihna bang, leitang dang pan i kam pana Topa kici thei lo hi zen ahi ve. Topa la gamdang a bangci sak theih ding i hiam? Topa la gamdang a bangci sak ding a ci ve. Late 137. Tom gen leng leitang dang pan Topa min kilo thei lo. Tua cianga Israel leitang pua dingin, Syria leitang tungah sung dingin, kahto dingin Topa ci ding hi zen ahi ve. Tua hangah Jeremiah 29 a patna pan en lecin, inn lam unla a sungah teng un. Tua Lai Siangtho ka sim tungah ka heh suak ahi ve. Tua a sungah ten nading mah kilam hi lo maw? Kihai bawl vaisa kai ve. Inn lam unla a sungah teng un. Huan bawl unla na cinte uh ne un. Mopi un, mokha un a cih pen a hang bang ahi ta. Amau Babylon a saltang ahi cianga Babylon a Pasian om lo. Pasian om lo ciang a bangci kikhual lo. Amau sanna. Mopi ngam lo, mokha ngam lo, huan bawl ngam lo, inn lam ngam lo. Bang hang? Babylon ah Pasian om lo. Hi lian. Tua ciang Jeremiah in kamsangpan hi lo hi. Jeremiah 23 a neu 23. Mun khempeuh ah Pasian om hi. Huan bawl un, inn lam un. I gen nopna pen Emmanuel a khetna eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Tua hong pai nai lo, tua om nai lo, tua ka gen. Emmanuel om nai lo. Tuate Pasian omna neu sek uh inah koi ah? Habakuk, hi mah, Habakuk a lian 2 a neu 20. Topa a biakinn siangtho sungah om hi. Mi khempeuh dai diden om ta hen. Topa Jesu hun dong hong kisial uh ahi ve. En ve, Topa ka Jerusalem biakinnpi hoih lua hi. Kutabuluna a cih tua. A biakinn uh ah Pasian om hi. Jerusalem biakinn veve lakah koi ah Pasian om hi lailai? Siangtho pen mun hih, siangtho pen mun khan sungah Pasian om hi lian in, tua lai-ah bang om? Thukham singkuang om. Tua pen Pasian omna hi pah lian ahih cianga mi nautangte a lut leh thaltuka si ding. Mi ma nautangte ei pawl lut thei lo. Kuate lut thei? Ei kiang bang hileh i pastorte, i siate, siampite bek lut thei. Siampite zong mihing mah hi mawk ahih cianga, aina leh mawh thei maw, mawh thei lo? Mawh thei ahih cianga a ninpi a a va lut leh siampi khanah si lian ahi. Si ahih ciangah tua a kaikhia ding pen ZYA te va pai un cih bang kingah lo. A lut peuh ban si dih mawk ahih ciangah siampipa kaikhia ding kisam ding hi ta hi ve. Tua ciah hi a siampi khanah a lut peuhmah siampite mawhsut dinga mi khat mawhna sem dinga a lut nak leh a khe a khau khihsa lutsak uh ahi ve. A hang bang? Vai kitel lo. Thudang gen kul lo, vai kitel lo. Hong na khat kha leh a na khat zenzen leh hi zel lai leh a pualam pana kaikhia. Tuhun khawng bang hi leh bel hih khawng pana CCTV tawh et dih leh lai ve. Na ciuna a tua khawng om lo ahih cianga longawksak uh ahi ve. Ging sialsial sa. Phone puasak ding cih zong lem lo ahi ve. A sih cianga kei si ngei cih bang thei lo ahih cianga. Tua ahih manin hih siangtho pen mun pen bang etsakna hi ta? Van Jerusalem Pasian lungtang siangtho mun etsakna hi. Topa'n a hopih ciat ta hen. Tua teng khinpi khat thu pen a patna pan gen ciatciat kul lai ve. Gen a gen ta vet pen maw? Tua ahih ciangah hih lai-ah mawhneinu mawhneipa a dinga siampipa in hih tuu go in tua siangtho pen mun sungah tua tuusi tawh va lut. Tua thukham singkuang tungah tua tuusi va theh phei. Tua thukham singkuang tungah tuusi teng a va theh takte Pasian a lungdam. Pasian amah Laisiang hih thu, singlamteh ma limlim Pasian hihna hong zui sin uh. Singlamteh ma maw? Pasian hihna cu le a heh tawntung Pasian. Mawhna a maisak lo Pasian. Kisikkikna a sang lo Pasian. Singlamteh ma tua hi giap ahi Pasian hihna maw? Tua hangah Joshua a lian 24 a neu 19 ah, note Topa Pasian in na mawhna uh ahi zongin na khialhna uh ahi zong hong maisak ngei lo ding hi ci ahi ve. A mawhte mawh hi pah ziau. Tua hi ciang mawhna mainak a baih hi lo ahi ve. Tun e tu hun ciang ei bel halleluiah ci mai lo liangin kiphasak kik zaw hi ciang vaisah kei ahi ve. Tua hi ciangah hih lai-ah tua mawhna mai nading baih lo ahih ciangah tuu kigo in, tua tuu pen a siangtho sitset tuuno siampipa in go in, a si koi-ah paipih siangtho pen mun sungah thukham singkuang tungah va theh in ah, tua tuusi hanga Pasian a lungdam. Tua tuusi hanga mawhneinu mawhneipa mawhna Pasian in maisak in, tua pen bangtan mah hiam cih leh kum khat. Kitel mate. 2024 January kha a de ni 1 ni-in nang a dingin mawhmaina hang tuu khat a kigawh leh 2025 January kha a de ni 1 ni ciang amah khan ahi ve. Na gamtat hoih mahmah ta leh mai kum kum thak a den i khat ni a khen leh kizang thei nawn lo. A hoih mahmah hang. Zatep lo ding, khaini mawm lo ding, siangtho lo ding. Dailen bung nangawn ah tui minsa zang ding. Na siangtho mahmah hang, January kha a den i khat ni a khen nak leh kizang thei maw, kizang thei nawn lo? Khat gawh kik kul. Bilbel leuleu ah June kha, kha guk kha bangin mawhna khat na bawl khak zenzen leh lah kum thak a den i khat ni ciang a mah kha nai ciangah khat gawh kik kul lo. Hi ci ciah sia ve. Tua ganhing si i nasepna, tuu si i nasepna le mihing siampi sepna in pen khauh taka kum khat lian bel a mah khan hong pia gia pai ve. Tua thu Hebru a lian 9 na gen e cianga tun hong zui ding ahi uh a. Siangtho pen munah, deih taktak zui, siangtho pen munah kei a dingin Jesu a va lut ciangin leitung biakbuk siangtho munah va lut nawn loin van Jerusalem, Pasian lungtang siangtho munah va lut a, tuusi, kelsi, bawngno si, ganhing si keng loin ama sisan va keng a, kei a dingin a tawntung hotkhiatna, a tawntung mawhmaina hong ngahsak hi. Khut lamtawn a khut beng awng ziahziah vo. Hei! Hei! Dotna le dawnna tawh ci ni leh tuusi kum bangzah, Jesu si kum bangzah, a tawntung kum bangzah, a tawntung. Jesu Khazih pen ci vo. Alpha le Omega, zani, tuni, a tawntungin kikhel lo hi. Hong sepsakna sisan nasep vantung dong a mah khan hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ding. Halleluiah. Vantung dongah la in sa ning ci ai ve. Vantung dong a mah khan pia cianga na hoih nawn loh teh, mawhna na bawl khak teh, mai nawn lo hileh, tulsa ciang bek la in sa ning, vai kitel nai mel kei cih kul ai ve. Tua hi cianga tuni eite lasak ding pen tawntung a mah khan hong pia hi. Hei! Tua na up leh gupna a ngah na hi hi. Halleluiah. Tua hi ve. Tua hi cianga ama si va kenga eite adingin tawntung, tawntung ci sim le. Kawl lai-ah Torah cihna a tawntung cih peuhmah pen singlamteh ma peuhmah tawntung om ngiat lo. Eden huana hi kei, leivui a kibawl Adam tunga hu cia hu a muap pen tua mi in leitung nuntakna a nei mihing hong suak hi ci. Leitung nuntakna pen Kawl lai-ah ziu a tet ci. Tua na nak pen ai ve. Tua i nak pen bei thei maw, bei thei lo? Bei thei. Tawntung cih peuhmah ama khan om lo. Late 133 a bel Aaron khamul zui-a sathau manpha a cihna, Hermon muan pana hong piang a cihna sungah bel tua lai munah nuntak tawntungna ci ei a, Kawl lai-ah a sianame ci. Torah a at lo. Singlamteh ma peuhmah tawntung koimah om ngiat lo. Singlamteh panin tawntung nang a ding hong pai ta hi. Hei! Halleluiah! I Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tawntung a cih ciangin ci uh le, i mawhsa, i mawh laitak, i mawh lai ding khempeuh zong mai khin ta hi. Jesu in sem khin ta hi. Ci i up ciangin tawntung kici hi. Na hoih laitak mai dingin, na hoih nawn lote mai nawn lo. Pasian kul lo mihing in zong tua nei. Pasian kul lo mihing in zong nei thei. I hoih laitak kimaisak, i hoih nawn lote kimaisak lo. Pasian kul lo mihing dan ahi ve. I telna, a nungta Pasian pen mihing hi lo, Sente hi lo, Kalate hi lo, Zomi hi lo, van le lei a bawl Pasian. Nang tawh kibang lo. Nang a dansa kha lo ding. Hei! Tua ahih manin na khialh lai ding khempeuh zong amah khan hong pia hi. Lai Siangtho in ci hi. I Topa'n minthanna tang ta hen. Tua leh i khialh lai ding khempeuh zong mai ngawn e, mawhna ka bawl hang phamawh kei, mai khin ngawn cih lungtang puak a nei a om khak leh gupna ngahte lungtang puak tua hi lo. Gupna thu a khuan a zi lak nadingah a neite. Gupna ngahte lungtang puak taktak pen ka khialh sang maisak. Ka khialh laitak zong hong maisak. Ka sih dong ka khialh lai ding khempeuh zong hong maisak ci-in Topa tungah lungdamna le nuntakpihna tawh sang hi. Amen. Tuate gupna ngahte lungtang puak ahi hi. Ka mawhna mai khin ngawn, mawhna ka bawl hang phamawh kei, gupna ngahte lungtang puak tua hi ngiat lo. A ngah nai lote lungtang puak. Ka khialh lai ding khempeuh zong mai khin lungdam takah a sangte nuntakpih a, ahi hang khial thei nawn lo hi loin khial kha thei ahi ve. I telna le khial thei nawn lo ding pen hankhuk sung na tun ciang khial thei nawn lo ding. Misi khat phin ve. Belbawl, belbal, pheiphai. Thei khang e, Zomite bel misi phin sang misi phat hat hang. A khan lai-in ah i pawlpi sungah zong a kizang thei mahmah hi a, ci bang makin kikhawm ngei kikeu lo. A citak mahmah khat hi a, ci bangin lungdam bawl cia sa a guden khat na hi a. Sumvai zong citak hi, leiba a et kik uh leh a bat lai hon khat om ci a. Misi phat a hatte Zomite i sih khit ciangah kiphat, i hin lai-ah kitawng. Misi manzaih le hang zong lady a cite ve. Misi manzaih a lady zong nak lady ve tua. Tua ahih manin ah, mihing pen, piangthakte pen khial thei nawn lo ding pen hoih a, a yang zi uh a tet sungah om lai na hih manin kha pumpi hi nai lo nemna khial kha thei. Tua pen Johan masa a lian 2 a neu 1 ah lah zong kha kai ve. Mi khempeuh laikhak hi lo, tua a sang piangthakte lai kikhak ahi ve. Tua hong zui ding na hi ve. Hong zui le Johan masa a lian 2 a neu 1 pan, piangthaksate aw, sanggamte aw, khial kha nawn het kei un. Ahi zongin, i khial khak ding thei piupeu ahih ciangah, ahi zongin cu a khial kha a om leh Pa kiangah a hong thumsak den a thuman Jesu i nei hi. Halleluiah. Amen. Tawntung tawh kisai tua teng ci ni ei. Tun sisan in ah mihing lamah sem maw, Pa lamah sem cih. Dena hih lai-ah mawhna pen mihingte mawh nei hi a, mawh hong ci kua? Pasian. Ka lungtang ci le, ka lungtang na ka sa hi. Mihingte gitlohna hangin, mawhna hangin Pasian lungtang dahsak hi. Mawh hong ci kua? Pasian. Tua ahih manin ah sisan in na a sep ciangin Pa lamah a sepna pen Hebru a lian 12 a neu 24 ah kician taka gen. Piancil at kha ke ngei maw hiah? Zui mai vawleng lot ngah le le ngei. Piancil a lian 4 ci o. A neu 10. Na naupa sisan, Abel sisan, kei kiangah hong kiko hi. Abel in biakpiakna pia, Kain biakpiakna pia, Kain a kisang lo, Abel a kisang, a naupa haza in that. Na naupa kua koih na hiam? Ka naupa kempa hi keng, hong khem ken. Na naupa si koi pan? Leilak pan. Koi ah? Kei kiangah. Kei kua? Pasian. Ai na le, bangci hong kiko hi. Tom gen ni ei. Abel si koi ah kia? Lei ah. A si kikhawh to ceca lo, lei ah kia lel. I telna le, a leitung ngeina, tabawa ngeina tawh. Abel si, a bah, kinaupang gen long tel nop ai ve. Abel si koi ah kia? Lei ah. A thu in koi lam na sem? Pa lamah. A sepna bang Lai Siangtho a om? Piancil a lian 4 a neu 10 a om. Na naupa sisan ci le, kei kiangah hong kiko hi. Tua ahih manin tua Abel si kiko pen Hebru 12:24 in na man kik pen Lai Siangtho pen Lai Siangtho mah in phisian ahi ve. I telna le, tua ahih manin Abel si sangin ci leuleu le, thu hoih zaw a gen, sisan a kithehna mun na tung zo uh hi. Abel si ci le, mawhsakna si, Jesu si, kilemna si. Halleluiah. Amen. Tua ahih ciangah tuu si hi ta leh, en uh, Abel si hi ta leh, Jesu si hi ta leh, sisan tawh nasepna peuhmah in ah mawh nei mihingte lam sem loin mawh hong ci pa lamah sem hi cih Lai Siangtho in teci hong lak lian hi. Amen. Tua ahih manin tu-in ah Pa lungtang va sawp ahih manin ah Hebru a lian 10:17, Hebru a lian 8:12 ah amaute mawhna le ci le khialhnate ka ciamteh nawn kei hi. Amen. Nang mawhna nei nawn lo hi lo, aman hong ciaptehsak nawn lo. Tua ahih ciangah Hebru 11 a neu 6 ah upna tawh ci le Pasian lungdam hi. Pasian lungdamna pen ci uh, gospel kici hi. Gospel a khiatna pen lungdamna thu kici hi. Ciatciat bek. Halleluiah. Hei! Hei! Tua kong gengen pen nang lungdamna in ah, Thang Khan Thawn lungdamna in ah, Pasian lungdamna, Pasian bang hang lungdam, Jesu si in na mawhna khempeuh Pa lungtang a teng sawp khin ta cia, tun kong gengen bang mai ta, Pa nang tung heh nawn lo. Tua cia Lai Siangtho in bang ci, vak kawikawi unla lungdamna thu va hilh ta un hong ci ahih ciangah, tun kong hilh bang ahi a, Pa nang tung heh nawn lo ahi aw, hong ci a, Topa hong sawl a tangko gospel man mahmah kai ve. Tente ka ciah zong kei a khin hi ta. Hilh un, hilh ta kai ve. Topa, Pa nang tung heh nawn lo ahi ve. Amen. Na siangsiatsatna le na haksian kei cia. Dente zong na gil lo mel uh thei kha. A genpa zong kongkhak ah hiah hong sui la cin ken hong thuk lel di ve. Ve va zen. Mi gil a khol lo kai ve. Ka mel hoih hangah gilo mawk kai ve. Dih dih lai zang. Gospel hi zahtak ka pai, ka paina khempeuh ah Sia Thawn hoih a ci za ngei lo kai ve. Tahan a Fulla nupite bangin ah Sia Thawn bel a mel hoih lo taktak ci tangtang kei vai. I zak lo bekin gen le phasang. Ei kim lua phek tungah lum didi ai. I zak mah kikum tangtang kei. Ken a pam pana no teng maw. Thu gengen phot ning ei ci tek a, tua mah suanpi a nei kaih cia. Thu ka gengen le kal khat khul sei bawl ka ciah ding cianga tua lai pen tua i pongmoh ka khawng mawtaw sitai khawng om nai lo, manlong khawng a huai banga kiduai ngeingai hi na, aktui i nek kei zong mawtaw a kituang zo ding hi lo. Tedim dong a kiluai tawi cia. Mawtaw tung ka kahtoh leh nupite kap nangnang vial uh e, a lung uh leng vial ai. Kei zong, hih ci nute kong cih mah hi. Awi ta bekin. Melvai tawh kisai tua cih phot ding inah. Gumna thu hi khol kei in tua. Amah lungdamna thu hi ven, lungdamna mah tawh gen kul lai ve. A na hai lo ten bel Sia Thawn a pen hatah tam lua ci maw. Kei a ciam nui hi lo, no a nuih za bek. Lungdamna thu pen ci uh. Lungdamna tawh gen ding. Hehsan gen leng bang ci ding. Jesu nong it ai maw? Na mawhna maitai hi. A kua piangthak ding. Lau ding uh ve. Lela zen. Tua hi cianga lungdamna thu ci uh le gospel. Ei lungdamna maw, Pasian lungdamna? Pa nang tung heh nawn lo. Ei lungdamna bel ni khat zong khan lopi sumkhek tawh kibang ai ve. Zingsanga lungdam, sunte tawmvei kitawm. An nek ma khatvei ci kik. Lupma deuh. Tua hi ciah ei a bel i lungdamna bel ni khat nangawn zong a khan zo lote ai. Tua kong gen lungdamna pen nang lungdamna hi lo, Pasian lungdamna. Pasian bang hang lungdam? Jesu si hanga Pa lungdam ahih cianga tun nang pen mawh nei nawn lo banga hong sang ahi ve. Amen. Amen. Ka hilhcian nang zui vo. Mawhna nei nawn lo ka hi kei a, mawhna nei nawn lo bangin hong sang hi. Midik ka hi kei a, midik bangin. Midik bang a cite a dik ngaina hi lo, a dik bang a hong sang ahi ve. Halleluiah. Hong zui vo, mi siangtho ka hi kei a, mi siangtho bangin hong sang hi. Kei hong in hong kisang hi lo a, kei hong en in hong kisang hi lo a, Pasian in Jesu en in hong sang hi. Jesu hoihna tawh nang hong kisang ahi ve. Amen. Tua hanga na hoihna tawh kei nong tuam ciang a hoih lopi hoih ka tanna hi. Nong itna mit tawh kei nong et ciang mi diktang hi, a cih tua ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih cianga nang pen a siang khawng kisa lo ding, a siang banga hong sang, Jesu hoihna bek tawh hong kisang ahi ve. Tua na tel takteh kiphatsakna hong om lo. Kiniamkhiat cia kun khuankhuan khawng ding, kun lo, khedap khawng bulh lo, cih khawng gimhuai lua, a hoih theithei bulh ding. Suai khedap a lo bulh lai ding. Tua ahih cianga kiniamkhiatna i cih pen kun khuankhuan, kamnel huauhuau khawng na hi lo in ah, kei a hoih hi keng, a hoih banga hong sang hi. Kei a dik hi keng, ka dikna khempeuh, ka hoihna khempeuh belpuan sia tang zo nawn keng, Jesu hoihna hang bek hong kisang hi. Tua pen gupna thuman ahi ve. Tua ciang na lasak dan hong man ding. Kiphatsak nading om lo cih pen na ngawng tungsiah pan a sipika bek tawh hong pai lo ding, na awm pan hong pai ding. Tun ei a dik kisa mawk hi cianga amen na piak hanga i ngawng tungsiah bek kiphasak loin hih tengah om lenglang khat om ai. Kiphatsak nading om lo cih ciang. I hehpihna late zong i sak hanga a la man napi in a sate dinmun man lo ai ve. Na laptote kuamah nen niam zo lo i cih takte i mudah teng i mitkha suak kei ai ve. Na panpihte kuamah langpang zo lo. A la a gensia hi lo ka hi. A la pen hehpihna la, kei bang sa ngekngek tha ngah lua. A sate dinmun kong gen nopna ai ve. Kei a hoih hi lo ci aw. Jesu hoihna hang bek hi. Kei a dik hi lo. Jesu dikna hi. Amen. Tua hi kei leh i late man ngei lo ding. Ko bang ka upate uh pulpit chairman kilaih uh in ah zong kilem lo thei uh ahih cianga a heh uh, a hehna uh om nak leh la khat teel se uh ahi ve. Ei lam a Pasian, ei lam a Pasian, tua ciang bel phamawh nai lo. Kua i langpang zo ding, kua, kua, cih nop khat om ahi ve. Na lasak hong man, nangmah bel sekpa, kei a siapa, ci lel ding lai ve. A hianga, kei a hoih hi keng, a hoih banga hong sang hi. Kei a dik hi keng, a dik banga hong sang hi. Jesu hoihna bek hi ve aw, na cih cianga pen, nangmah bel sekpa, kei tung man bang, i khawng a tak keuh keuh khawng om ding, etlawm mahmah zen ai ve. Tua ciang ko bang tai kaihkaih ding, man zaih pah ding, thek ci pah ding. Tente lawn khe pah ding. Full lai-ah khanlawhna tung hi, ci pah ding. Hei! A hak lemlam khawng kizaih nuam lo ai ve. Ai ci leh lah khawng kizaih khol lo ai. Thunget kal khawng a phone toktok khawng kizaih nuam lo. Tua hi cianga. Halleluiah. Halleluiah. Jacob a khiatna bai-a mutpu cihna ai ve. A taktak maw? Ciampelpa. Mutpi. Jacob pen zuauphuakpa hi inah. Aia, hih zuauphuakpa mawh nei pan a pa thupha ngahin A thumang mahmah a upa gam a va vak kei, a pa thu a mang a zui kei pan bangmah ngah lo mawk ai ve. A hang bang, ei unau gen hi lo. Jacob pen a pa kiang va pai in ah, a pan bang ci, hong zui le, na aw in Jacob aw hi. Thei maw thei lo? Na aw in Jacob aw hi ven. Nupite, na tate thei sam lo maw? Thei men lo maw leh? A bawl peuh hahkat pong maw? Suak suak ke. Kum sia la Topa thupha ci pahpah. Numeite pawlkhat a suak a ni tum maw kai. A zan mah suak hi ci leh na gai khik maw? Malaysia ka pai cilcil a, Kepong a cihna Sia Tuang, tun zong hiah om in um veng aw. Ka zawl ngai mahmah kai ve, ka theih cil hi na. Sun a ka nih uh a tukhawm, nitakte hun a zang lo ding kei hong sap ai ve. Sia Thawn, Malaysia pasa seh bel baih kei hong ci. Haksa dia, Lai Siangtho sim, hun zang phei, ka cih leh Lai Siangtho peuhmah kisim man hi lo. Thong ke teng va delh, nasep nei lo teng, nau suak dingte zato paipih kul, Mangpau thei lo va paipih. Hong ci kei hai lua ka pai ci lai ciangah lamkal dana tuan ka cia. Hih lai-ah kisuak ta dih ai maw ka ci leh gen kei o, nisim a suahpih a suak suak uh ci ai ve. Tua ciang hih khawng zong Mali let khana pawlkhat tu teptep le lai ve. Milmel zawzen. Egypt gam pana vunat pawl bel a tuam. Vunat nai loh pawl zong a tu ai ve. Tua ciang na aw in Jacob aw hi. A pan thei maw thei lo? Thei. Thupha pia. Bang hang pia? Tuvun in tuam ta. Aman a omsa tuuno vun zang. Hanciam se lo. Tuvun zang. A upa hanciam bangmah ngah lo. A upa koi lai? Sinai mual. Upna sang, singlamteh sang, thukham masa zaw ahih manin zuihna tawh gupna kingah zo lo ding. Hanciamna tawh kingah zo lo ding. A omsa tuuno vun ahi, tuni a kong gen Jesu Khazih hoihna a silh ziau ding Topan thupha ta hen. Tua ahih manin Lai Siangtho in bang ci ta? Hong zui le, Jacob ka it a, Esau ka mudah hi. A upa mudah in a naupa it, a khiatna bang ta? Hoihna suanga ka kiang, zuihna suanga hanciamna sate mudah in. Kei bangmah hi kei ngei cin Jesu hoihna tuvun silh a hong paite ka deih hi. Tua ahih man bang ci, hong zui, a u zaw in a nau zaw na sem ding hi. Leitung vai in tua bang na om thei lo. Ahi a, Lai Siangtho ah a u zaw in a nau zaw na sem ding. A khiatna bang ta? Upna nau zaw hi ven maw? Thukham sang upna nau zaw hi ven maw? Tua upna in a gamtatna control ding. Gamtatna in upna control ngei lo ding. Na upna tawh gupna na ngah khit takteh a gahkhia Topan nang hong deih ahi hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Halleluiah. Pai zatzat ni na in hih pen nekkhawm puai daw. Mate lian 26 a neu 26, 27 ah, hai zong la in cu na vekpi un dawn un. Mi tampite mawhna a mai nadingin Pasian tawh thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Thuciamna thak ci se ven maw? Thuciamna sisan pen bang hi ta? Tuusi. Jesu si pen Pasian tawh thuciamna thak. Thuciamna ci takteh ama si tawh sa cho va bawl. Bang sa cho hi ta? Roma lian 5:16. A mawh kim lai ci le dik hi. Hi ngeu mawk ai. A mawh kim lai dik. Leitung vai-ah tua bang om thei lo. Leitung vai-ah a mante a, a mawhte mawh, a dikte dik, a vomte vom, a kangte kang, a mante a. Pasian in nang pen a mante a tawh hong gum loin a tamate a, a mawh kim lai ci le dik hi. Tua tawh sa cho kibawl ei guai hiah, khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah vo le guai. Halleluiah. Pasian tawh thuciamna thak, thuciamna ciacia i la sungah bang om nai ta? Ciamna kip thupha a A khiatna bang hong ci uh leh ciamna kip thupha ci tektek vo. Jesu si tawh kiciamna thak om in, bang tawh kiciam? Mawh lo hi. Hi zen ve aw. Na hoihna le hoih tuan lo. Ai-a, a cipan dik hi ci zen ai ve. Tua pen hehpihna gospel kici ai ve. Roma lian 8 ci vo. 33. Pasian in mawh lo a cihte kuan mawh ci thei ding hiam? Halleluiah. Amen. Mangmuhna lian 5 ci vo. A neu 9. A neu 9 pan sawh. Na sisan tawh zui nangma mi dingin na lei khin hi. Amen. Sisan tawh a kilei tektek na hi aw. Gupna kimawk ngah hi lo. Pa kiangah ama si tawh hong lei tektek, man a kipia tektek na hi ve. Hong zui, man nei lo a hong kipia hi loin, man nei lua a thalawh zo lo, sem zo lo hi manin man ngen lo a hong kipia hi zaw hi. Gupkhiatna thu pen tanphu a nei lo danin tuat ken, man nei lua hi. Jesu sisan in Pa kiangah hong kilei tektek hi a, thalawh zo lo na hi manin man ngen het lo in hong pia, bang tawh sang na hi ta? Upna le lungdamna tawh a kisang ahi hi. Tuate a ngah hi pah ziau hi. Khut beng a tawh Topa pahtawi siasia vong guai. Halleluiah. Tua hi ciangah gupkhiatna pen ci vo, i ngah nading baih mahmah, haksa mahmah hi. Haksa mahmah, baih mahmah hi. Tua om ahi ve. Pawlkhatte in hehpihna tawh hong kipia cihcih ta leng hanciam sawm den. Tua mah ci kei. A gamtatna zo pet lah hi tuan lo. A thukim. Gamtat hoih, gamtat pha pen cu hoih a sa le a thukim i hi a, i hih zawh hi tuan lo hi. A thukim. A hoih zo lah hi pet lo, lungsim siangtho zo lah hi khol lo. Gamtatna ci, hehpihna tawh hong kipia gamtatna ci ngah zo lo. Pawlkhat ta leuleu te lah um ziau le ngah ci ahih ciangin, a dang kul nawn kei a ci ziau lel in a thuk lak lo om leuleu. Haksa mahmah in baih mahmah, baih mahmah in haksa mahmah. Koici baih thei ta, tua kong gen phei teng pen, okay, lungsim siangtho nei, lungdam ing ei Topa, hehpihna hi mawk ei, a ngah hi mawk ei, na cih ciau pen lungsim siangtho ten Pasian mu ding hi a cih tua ahi ve. Amen. Na mawk tua ciaicuai le ngah lo ding na hi ve. Tuate um phiatphiat ziau ding. Tuate a kipia hi le lai ve. Halleluiah. Sisan tawh hong kilei tektek. Na thangbawl le a kimawk pah hi lo. Lungdamna tawh a kisang ding ahi ve. Bangza ngahsak ai ta, siampiza le cu kumpiza na pia lai hi. Na mawh na mai bek hi lo, na za thu hong gen ning ei. Siampiza ngah na hi ve. Hong gen ning maw, siampiza na ngahna. Nidangin ah siampite tungtawn beka Pasian tawh mi kiho hi ven maw? Mi nautang le Pasian kiho thei lo. Tun nang le Pasian direct a kiho thei. Bang hang? Jesu in siampi lian pen hong sepsak ta hi. Siampi lian Jesu i nei ci ve. Amen. Tua hi a, leitungah kuamah siampi om nawn lo, siampi sepna kidalna puan kikekin ana kiteng ta. I telna, leitunga mihing siampi sepna ana kiteng kidalna puan kikekkhia in Jesu in nang a dinga Pa kiangah direct hong sepsak ta. Tun nang mahmah kam tawh Topa ci thei ta. Teci pang thei ta, lasa thei ta, Lai Siangtho sim thei ta, Pasian phat thu ngen thei ta. Tua pen na za hi a, siampi za cia i veka neh khawm hawm het hat ding, i veka tui phuh a ngapngap in pap phangphang ding, letthan mengmeng ding, i veka sem zaizai ding cih hi lo. Tua pen a sem ding hi lai-ah i pastorte. Ahi na le, Hiah i Sia Khuppi bang pen siampi hi lo, siampi sep theihna za awden kipia. Siampi hi lo, siampi pen Jesu. Ai amah siampi sep theihna za awden kipia ve. Ordination i cih pen tua ve. Amen. Amen. Hei! Hei! Tua hi ciangah siampi khawng i kimawk cihcih leh, a hai lote amau siampi kisa takpi mawk ai ve. Mihing siampi om nawn lo. Jesu in siampi lian pen sem khin ta. Amen. Ai ang hih lai-ah a nekkhawm bawl ding khat kisam ve, a tuiphum ding khat kisam ve, a letthat ding khat kisam, a nauap ding khat kisam hi ve hang, leitung hi ve. Tuate pen siampi hi lo, siampi sep theihna za ordination kipia hi ve. Halleluiah. Kumpi za, kumpi za bang ai ta? I veka ciah ding, nipi lo, i veka tu ngeingai ding hi lo. Ei teng gen lo, lawmte kituhtuh, ei khong lawmte an vel mang ding. Zangkong na tun ma man ta di ve cu. Kumpi za na ngahna bang ai ta? Wanzi sem ding, tamara ah tu ding hi lo. Kumpi a cih ciangah na sungah Jesu Khazih hangah thuneihna nei nai ve. Bang thu nei? Natna tungah gualzo, zawnna tungah gualzo. Amen. Lungkhamna sungah gualzo. Satan in a lu kituan zanin, Jesu in tuan zanin, ka zo zo hi, a zo zo hi ci-in nang a dingah hong zawhsak. Tua ciangah Satan pen na zawh nading hanciam lo ding, zawhsa ahi lam thei ding. En Satan zawh ding hanciam kei. Pawlkhat ten dawi hawlkhia, ciang khawng tawh hawlkhia mawk va ve. Hei, hei, huansak a, huansak a, phai tama, phai tama, hei, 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 ci mawk hi na. Tua ak, nang ciang tawn khawng a lau ding hi lo vai. Dawimangpa cu le i zawh nading hanciam lo ding, Jesu zawhsa ahi lam thei ding. Ciang tawh delh cancan ding hi lo dawi pen, Satan seng i dawi hawlkhiat dan ding. Sia Kam Hau gen ah ka za kai ve. Sia Tang Sen in solo sa, solo, guitar tawh. Ching nik nik, ching nik nik, a pat pan a tawp dong nai lang sung a dang om lo, tua teng. Tu Sia Kam Hau in, Sia, tua na la a koici dan a le tua dan za ngei kei sing e, a ci le. Tu tan vei pa sa sem, tua bang la na zang ngei lo. Na thei ngei lo. A koici dan a hia? Lawm lawm, bang haksa dia, na inn sungah a kong tum ciang bang ci na hia, a ci le. Ci veng e. Hei, tua dan. Dawimangpa pen Jesu singlamteh tungah a zawhsa hi in, thamsa lo lua kai ciangah, a ci hing sia e. Hei! Tua ciah tua kipan dawi na hawlkhiat ciangah, hei, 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 ci lo ding. Jesu zawhsa hi le lai ciangah, tua zong na gim luat le na mithem toi le. Hei! Hei! Halleluiah! Tua ciangah tun Pasian hehna lungtang pan a kilakkhiatna, Isaiah 53 a neu 6. Topa in i mawhna khempeuh ama tungah a suan hi. Ama cih kua? Jesu. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Lai la a om ai ve. Kei zong tua tel loin feeling khial kha kei kai ve. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Nang tung pan lakhian Jesu tungah lawn phei. A bis bangin khia zo ciate khat la leuleu, lawn leuleu. Aman ka mawhnate lakhia zo a cih ciangah maw, nang tung pan kilakhia a Jesu tungah kikoih hi ngiat lo. Nang tung pan a kilakhia bangmah om lo. Pasian hehna, na mawhna Pasian lungtang pan kilakhian koi a kisuan? Jesu tungah kisuan. I telna le. Tua hi ciangah Jesu pen Korin nihna lian 5 neu 20 ah hong ci le, Pasian tawh kibangin midik i suahna dingin mawhna nei lo Jesu pen Pasian in mawh nei mi suaksak hi. Ei a tua ci Version dangte ah mawh nei mi suak ci lo, Jesu ngiat mawhna suak hi ci. Nang Jesu a zah na ngah nadinga Jesu mawhna suak hi ci. Tun dikna na ngahna pen leitung mihing dikna dan hi lo. Na vengte kiangah sum 500 leitawi inah loh ning na cih ni-a na loh phei-a dikna hi lo. Mawhna themkhat zong a bawl ngei lo dikna Jesu a zah a ngahna hi ve. Sang mahmah ahi ve. Amen. Amen. Pasian tawh a kibangin ci ve guai, litliat ei pawl. Pasian tawh a kibang i omna. Na nuan tang thungen ai aw, na hong tun teng vel ding ahi. Cih dan pawl hi na. An tang thungente kikihta hi ve. A tang lote baih dia ia. An tang thungente zong nidang bang lo thau ahi ve. Sani ni an tang thungen teng papauten aksa lim mahmah tawh hong vak ahih manin kicih ciahciah. An tang thungen pen kibehlap ziahziah ina. Nupi thau bang om leh thau si teh an tang thungen na hia a kici ahi ve. Leh pai kik ahi ve. Lawmte hamburger lutang cia khat a nek khit cia an tang thungen pai hi ve. Tua hi ciangah, tua hi ciangah Pasian tawh a kibangin a genpa zong a kibang na. Kibang lo, nang zong kibang lo. Ahi a, a kibang dingin Jesu in hong bawl ahi ve. Amen. Tua pen Jesu hanga cu le diktatna. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua guai. Halleluiah. Hong zui le. Jesu hangin midik ka hi hi. Jesu hangin mi siangtho ka hi hi. Jesu hangin mihoih ka hi hi. I hoihna hoih lo, Jesu hoihna tawh hong ki-en a hong kisang ahi ve. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Judah mite in mawh taktak hi cih a tetti a tho a thah a khailong mahmahte sat 40 sat ngiat hi cih ciah. Tua hangah Paul in ah Judah mite mai-ah 39 vei nga vei hong kisat a, Rom mite mai-ah 39 vei thum vei hong kisat hi ci ci ciat. Bang hangah Paul uh sat 40 sat ngam lo ahi ta? Ken hiah i pa bang mawh ei cia sat 40 ka sat leh aman a yukhan dingin hong zawh leh kei aman sat 40 hong sat kik thei ahi ve. Tua a law om, a thukham om ahi ve, a upadi om ahi ve. Tua hi cianga Paul uh pen sat 40 sat leh aman a yukhan dingin a zawh leh a sat teng aman sat 40 vik kik ding ahi cianga mawh taktak hi cih la lau pian uh ahi ve. La sat nuam uh ahi ve. I telna, la sat nuam, mawh taktak cih la lau pian. A yukhan ah a vik kik ding la lau uh ahi cianga 39 vei hong sat uh hi ci ahi ve. Mawh taktak lau. Tua cianga 40 vei sat lo uh ahi cianga 39 vei sat uh ahi cianga a yu kikhan thei lo. La sat kha veve. Tua ciang lawmpa heh ahi ve. Khat vei behlap lai ve vua, a ci. Topa Jesu pen nang le kei a dingin ah sat 40 a kisat sitset ahi ve. Mawh lo taktak pen cu le mawh taktak suak. Ei dikna i ngah nading. Amen. Tun kisuangsuang nawn lo ding na hi ve. Laulau nawn lo ding na hi ve. Kisuang lo ding, mi Jesu hangah midik hi ngiat na hi ve. Tua pen gospel lungdamna thu kici ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni guai. Halleluiah, halleluiah. Tua pen sisan tawh sianthona singlamteh kal khat maw? Kal nih kal thum hong om lai ve. A tua pel tuni gen man nawn lo ding. Tua ahih manin sa mihing sianthona a kisapna hong om to ve. Vanmi a sianthona hong om ve. Na ci uh na. Tua ahih manin meitungah rapture ah Jesu meitung ciang hong kum ding hi ven maw guai? Kuate kila ding? Mi ninte kila lo ding, mi siangthote kila ding. Amen. Tua ahih manin nang bangci leng kila ding ahi ta? Tua lo na om dan pongsan tawh laktak lo, hong kila lo ding. A yang bang tawh hong kila ding? Jesu hoihna tawh nang hong kila ding. Amen. Ngai, ngai, ngai. Jesu bang setsat a hong kila ding hi lo. Na sih dong Jesu sun zo ngei lo ding. Zong kithawi kei o, gim ding. Aman sun 40 le zan 40 an tang. Ei pawl. Sani ni an tan thung e zong 12 te kiphiat kei pai ve a mena. I mu kha le hang bang i mangte an kine kei ai ve. Na kial lua. Aman sun 40 le zan 40 an tang. Amah sun zo maw, sun zo lo? Amah na galte a dinga a pang a dawt veuveu ta dia thu ngetsak. Ei pawl ngetsak zo maw, ngetsak zo lo? A pang langkhat a kibet le aman a langkhat dawh zo. Ei pawl gen na vet om lo. Jesu na khantawn sun zo kei ni teh. Sun zo lo ding na hih manin amah hong si hi. Ama hoihna tawh nang hong kila ding hi. Amen. Aia khat om bilbel. Jesu suna hong kila lo dinga, ama hoihna tawh hong kila dinga, tua lak tawh a pa ding piangthak nang le keiten Jesu nung i zuih ding ahi hi. Vantung gam na tun nadingin Jesu nung zuih kul lo a, zui zo lo ding cina. Aia vantung gam tung ding i hih khit takte ama nung a zui dingte i hi hi. Halleluiah. Hei, nidanga i gamtat hoih ding kilim gen luai cianga vantung gam i tun nop leh Jesu nung zui ding kici mawk. A Jesu sun ding cih gentehna in hih tengah Jesu, hih tengah Jesu ding ding, kei a nungah ding ding, hih lai pan dan meipi khat tawh mei tawh hong kidet phei ding, mi nih ding ahi hang lim khat suak ding. Tua baih dia. Tua ahih manin vantung gam na tun nadingin Jesu nung zuih kul lo a, hong sepsaksa tua ka gen phangphang teng umin sang ding hi teh. Aia a nung zui ken cih sermon hi lo hi. Na pianthak khit takte a nung a zui dinga, a siangtho dinga, a piakhia dinga, khitui tawh thu a ngen dinga, singlamteh a pua ding Topa thupha pia ta hen. A kitelkakna. Amen. Hei. Tua ahih cianga meitung laktohna pen Jesu suna hong kila ding, Jesu hoihna tawh hong kila ding. Saka zong gen kai ve. Mawtaw tawh na pai leh mawtaw banga pai kibang ngiat lo. Mawtaw banga i pai leh bun, bun, bun ci ding. I taw engine hual thun ding. I bilngek a datsi thun ding. Mi puan khawngah ding gemgam ding. Tua pen mawtaw banga pai ahi ve. Mawtaw tawh na pai leh bunbun kul lo, a tungah tuang ding, aman hong pua ding. Jesu bang letlata paito ding hi lo, Jesu hoihna tawh pai ding. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah mah lo guai. Halleluiah.